35 perjalanan. Duh, duh, duh. Ah, saja, benar. Ayah, nah. Benar. Iringan sapamargan geus. Masesengah. Menah. Kawireh kautus Ida olih Sang Hyang Widi. Né suba. Cai. Sawiréh Ida Betara Anoman. Masing kasép dah. Nah, balik lah, tak boleh dia berjalan. Wah, Ratu, Ratu Betara Anoman. Urusan medal, medal Ratu. Titiang parekan. Ya, sampun siaga. Demi cepat. Woi, jero, jero, melinggih, melinggih. Luir pamargan Ida Betara Bayu Luah. Nah. Colek ko tolek. Wah, kakak. Apan sira Maruti makayu miber baru udah ngagas. Ya, jadi pacang mau miber. Iya, samakan lah kita mangkin. Waduh, mari wati suku kiwa. Wah, pulang. Pulang, mau ke sana, Pak. Balik, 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 balik. Puniki sampun wénten di alasan. Ratu, mohon kaya bisa. Sampun anu baru pada kalem pun Raja. Puniki wénten sampun di alasan pun Raja, Ratu. Aduh, sama kan. Ayo, baru kita payu angger di jalan tambah. Mangkin hari sampun duh, Paman Mangkudiraja. Minggir, minggir. Ada manusia selem, ada orang selem. Manusia cicing, udah kalian. Udah mau cicing, aring-aring. Cicing, aring-aring. Déwa, déwa raksasa. Benar, benar. Anak. Raksasa. Ini pepatah anak kau di raja ni dah. Raksasa preman. Ih, déwa, déwa raksasa. Sang aku dah sudah mati. Ih, nada déwa ni. Wani, wani, kadang-kadang apa? Dadi bani anak déwa kadang separuh apa? Bagus, waduh, raksasa punika karma. Oh, déwa tangan Allah. Oh, déwa tangan. Ya, siapa yang makan raksasa punika karma? Iya. Jaga, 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 jaga. Riayat iki sira Maruti nanak sira Betara. Titiang sing ada lén Betara Maruti, sing ada lén nanak. Apa nangkep dosane? Riantukan gedé pelih dosan anak. Wani kita abéla pati lawan sira Rahwana pinaka rajaning Alengka Diraja. Wani déwa mabéla pati sing anaké nanak. Rajaning. Kawan urungan pejah kita mah. Raris, raris, Ratu. Sama kali lagi gua ajak-ajak. Gayan cai ngaturang ya. Tumbén kakung ngajak ci ngaturang gaya dadi mangut. Paling menurut kakung. Kéwala kakung demen. Ngelah ati cai-cai. Wéh, kakung mendadak ngaturang gaya. Semua manut, ayah yang tidur. Ayo. Unduk apa né, né takon aja, Yot? Makané cai yén dadi pradina harus cai rajin mauruk. Anak ida dané né ngrasang latihan sing ngelik dumadi. Ayo. Kemudian ida dané remaja-remaja di urusan. Kebut-kebutan di jalané. Ah, ngaé-ngaé jadi nang mabuk-mabuk kan. Ini memang sing merasa. Aku sing merasa, Ngut. Merasa. Dan aku pidan malah mabuk aku. Jani sing. Mabuk nganti jalan tengen, ora kepatutané. Terus apa, Ngut? Ngapa nih raga? Raga tua suka kecolongan, Ngut, ada, Ngut. Kecolongan. Maro, kecolongan. Aku ngelah, Ci, ngelah. Mau kekejenan itu, Ngut. Tawang, aku nganti sekolah, bibié ngomongin ngorain pang sing jo, kebut-kebutan pang sing bergaul aja aneh-aneh. Walau aku ngerti mapan zaman jani, Ngut. Itu makané aku kecolongan sebagai orang tua. Penangkilané jani sih, Ngut. Mapan dini di Alengka di Raja kocak asik mubang dini pamané. Éh, aduh, mesah. Ani teka mai to sing ada lén wanteh-wanteh. Wah. Oh. Jani jalan mapan ci kelawan kakung. Di Alengka Pura wénten para bapati. Alah, to jalan dadap tangkil, Ngut. Dadap, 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 Mangkin jantos dumun puniki. Duaning wesah, wesah sampun rauh. Duaning Rangkulimo, Ratu. Wénten tios. Iya, Ratu, Ratu Déwa Manara Petak, dados Déwa Ratu Bau Geni. Minakadin Palungguh Cokor I Ratu sané makawinan Paman Alengka Diraja Nuwun sami. Ya. Pasti nih, Lut. Raksasa dengan. Apa tuh? Ayo nih, satu aja. Apa budetnya? Yén kadi asapunika, Palungguh Cokor I Ratu purun mriki, né mangkin. Mangkin Ratu. Selfie, selfie, selfie. Yén tuku sama kanu ruak akan ringanto makaru. Ya, iya, teh kisih aku punya kedutu, baru kon Sri Aji Lamudi. Sing salah, Lun. Ngarahaken ring sira rajanto kayu mangke. Sama tanah bikin aja. Apa Cina Maruti usah kasih kita nak alat kau diraja. Apa ning ulun peprayo mawali maruwadaning ngana. Sing salah, Lun. Né mula waduan Ida Sang Rama Déwa. Né, né usang-usik palengkoné dini. Jani jalan-jalan. Undingan ring Ida, undingan ring Ida Betara Rawana. Warahaken mapan ulun tan wenang amajahan katita pagru. Waduh, jani ten purun madem aji, kaka dadi para kaka.